Полицейские завершили расследование громкого дела «Гарант-24 Ломбард». Уголовной ответственности привлекли больше 50 человек. Деньги обманутых вкладчиков они тратили на роскошную жизнь. Десятки машин, квартиры, доходы, денежные участки. Внимание всему личному составу. Запишите информацию по факту мошенничества. Аз мөлшерде ақша алып, көп мөлшерде пайда табуды әр адам оған келіседі, сенеді. Сондықтан көбісі біздің азаматтарымыз жұмыссыздар да бар, жұмыс істеп жатқандар да бар. Аз ақша салып, пайда көруді таңдап, сол біздің қылмыскерлердің артына түседі. Солардың айтуымен жүреді. Так, мы сейчас вас опять лечим. Қаржылық пирамида біздің елімізге осы соңғы жылдары шетел азаматтарынан келді. Біз көптеген қылмыстық істер тергедік. Шетел азаматтары осы қаржылық пирамидаларды құрып, біздің азаматтарды алдап, сенімдеріне кіріп, ол кісілердің қаражаттарын шетелге шығарған көп жағдайлар болды. Қазіргі уақытта біздің өзіміздің еліміздегі азаматтарды сол қаржылық пирамидаларды құрып, өздері соған басшылық етіп, біздің азаматтарымыздың ақшаларын алдаумен өз пайдаларына иемденіп жатыр. Я Рамиль, осужденный в мошенничестве, финансовая пирамида и сетевой маркетинг. Для многих это одно и то же, но в них есть небольшие различия. Например, финансовая пирамида – это зачастую денежный оборот. Инвестировал и ждешь свои дивиденды. Поэтому финансовые пирамиды рушатся быстрее, в отличие от сетевого маркетинга. Сетевой маркетинг имеет аналогичную финпирамиде систему, но его отличие в том, что там есть товары. Например, фильтры для воды, карты для путешествия, средства для ухода и тому подобные вещи. А я, в свою очередь, просто взял самое лучшее из этих систем и, так скажем, объединил эти два поприща. Было большое дело уголовное, которое я расследовал буквально в прошлом году. В городе Ахтубе финансовая пирамида была создана изначально именно с этого города, также руководители, члены преступной группы основные были с этого города. Если изначально смотреть, так скажем, наш фигурант основной, который создал именно вот эту пирамиду. Основной фигурант. Звучит так себе. У него компания называлась Криптоинвест, по-моему, в 2018 году была зарегистрирована. После этого он переименовал эту компанию на ТО «Выгодный займ» и занимался выдачей микрокредитов. Я, по сути, занимался банковской деятельностью. Арендовал офис и набрал персонал. Как выяснилось, потом данный вид деятельности этому человеку какой-либо доход, ожидаемый доход не приносил. Поэтому он решил уже заниматься выкупом автотранспортных средств. Вначале было сложно.
наладить, так скажем, систему. Ну, как и в любом деле, пришлось крутиться. Колеса деген сайт бар ғой бізде. Колеса деген сайтқа біздің қылмыскерлеріміз кіріп, кім машина сатып жатқандарын қарап, ол кісілерді мысал келтірсек, мен машинаны бір 7 миллионға сатып жатсам, ол кісілер жаңа көтеріңкі бағамен 9 миллионнан сатып аламыз деп, аз уақыттың ішінде сатып береміз деп, сөйтіп келісімге келіп, жаңа біздің азаматтар алданып соған машинамды жақсы қымбатқа сатамын деп, ол кісілермен келісімшартқа отырып. Было условие в договоре, что выплата будет в несколько траншей. То есть дробить выплату в несколько раз. Например, автомобиль стоит 7 миллионов. Мы продаем его за 9 миллионов, условно. И следующие несколько месяцев идет выплата в размере 1,5–2 миллионов. Но фактически компания продает ее за 6 миллионов в ускоренном режиме, из которых вы получаете всего 3–4 миллиона. Дальше что? А дальше все. Начало 2019 года он один действовал. После этого, когда он уже стал расширять свой бизнес, вот криминальный бизнес, он приглашал, вовлекал, то есть своих друзей, родственников. Основная масса людей, друзей были которые занимались именно сетевым маркетингом. Все становилось серьезнее и серьезнее. Никто не желает тех последствий, которые произошли. Но когда называешь суммы, глаза знакомых загораются. И думаю, что пронесет. Беделді кісілер арқылы мына біздің әртістер бар, әншілер бар, солар арқылы тарта бастады. Соның сыртында қазіргі осы анықталып жатқан бізде агенттерді мына басшылары өздеріне жалдағанда, қаржылық пирамида агенттері жай адам емес, олар мына сөйлей білетін арадыр кісілерді, мына психологиялық білімдері бар адамдарды тартады. То, что мы предлагаем, это 100% надежный вариант. Смотрите, многие казахстанские звезды, они также вложились в этот проект и получили, и заработали на этом, понимаете, деньги. Ага, и вот какая у вас мечта? Деятельность этой компании рекламировали, и по всему Казахстану она уже все знали про это. После Ақтөбе это в городе Алматы, потом Шымкент, потом Запад, у нас идет Мангыстау, Атырау. Постепенно почти каждой области открылись филиалы, в том числе в столице, да, нашей столице, в городе Нур-Султан. На уровне документов все было идеально. Тошки работали как швейцарские часы. А налоги закрывали все чисто. Таким образом он уже получал моментальные денежные средства, в дальнейшем которых он уже выдавал в качестве микрокредитов населению. И тут понеслось. Эту махину уже было не остановить. Для продолжения своей преступной деятельности хотел расширить свой преступный бизнес. Для этого он создал схемы, назывался, из 3 категорий состояла данная преступная деятельность, скажем так. Первая категория заключалась из вкладов, то есть у граждан принимал вклад, депозит, это по-нашему можно сказать депозит, от 30 тысяч до 30 миллионов тенге принимал. С ежемесячным вознаграждением на 35–40% обещал. По истечении определенного времени вкладчики получали свой первый транш. В целом в договоре было прописано, какое количество дивидендов получают вкладчики спустя 15, 30,
60, 120 дней и так далее. После чего вкладчики наглядно видят, сколько и когда они получают. Вторая категория заключалась в том, что В приеме автотранспортных средств по высшей рыночной цене, 30-40%, и, как уже говорил, продавались третьим лицам по заниженным ценам. Третья категория представляла из себя продажи недвижимости. Вкладчик закладывает свою квартиру, мы продаем ее быстро и дешево, и эти деньги шли в оборот. По сути, вся система держалась на траншах. А самым главным нашим козырем было время. Кроме того, для денежного вклада они разработали бонусную программу. Мысалы мен салымшы болсам, ақшамды салам, менің үстімдегі салымшы агент дейміз ғой. Ол кісілер уже адамдарын тарттайды, сосын мен бір танысымды шақырам, жұмыстан бір танысымды шақырам, семьямнан біреуді аламын, уже ары қарай адам болмағаннан кейін уже туыстарыңды тартасың бәрін. Алло, Ерлан аға? Бұл пирамида жарылғанда жаңа кісілердің бәрі материалдық шығынға ұрынады. Туыстығымыз бар, неміз бар, сол кісілермен қарым-қатынастарымыз үзіледі. Оның сыртында мына семьялар бұзылып жатады. Жаңа кейде әйелі күйеуін айтып, ақша салшы деп, соның қаражаттарын салады. Среди вкладчиков есть люди, пенсионеры есть, которые последние свои пенсии вкладывали в эти компании. Есть люди, которые брали в кредит определенную сумму, хотели заработать, тем самым вложив в эту компанию. Есть люди, которые продавали свою квартиру, например, да, где они проживали, продавали эту квартиру, сами ходили, арендовали там комнаты или другие квартиры, а деньги вкладывали именно эту компанию. Хотели тем самым заработать, остались без ничего. Совесть? Да. Я считаю, грязных денег не бывает. Кто первоначально, в начале, когда создавался финанс, кто вложил, например, продал машину, они, конечно, остались на варе. Основную массу вкладчиков я даже в глаза не видел. Ну, вы же знаете, как это работает. Тянешь своих первых лидеров, так скажем, первые, вторые, третьи, четвертые, пятые, шестые ряды ты еще как-то более-менее знаешь и видел, а дальше уже хер пойми. Приходилось очень много делегировать. Деньги отлетали оттуда сюда, чтобы от вкладчиков не было претензий. Деньги любят движение, а здесь они двигались со страшной скоростью. Создали выгодный займ, выгодный займ. Потом, когда уже образовался у них долг перед клиентом, перед вкладчиками, потому что они, как я уже говорил, работали на минус себе. Уже дополнительный доход не было компании, поэтому, что перекрыть вот этот долг, они открыли ломбард 24, гарант 24 ломбард. И стоит ломбард. Денежные средства эти компании, они перекрывали вот эти долги перед выгодным займом, чтобы претензий не было со стороны вкладчиков. Поэтому они с 2019 года до 2020 года они без остановки работали. Уже и только вот в феврале 2020 года только вот закрылись. Пузырь уже собирался лопнуть, и мы это чувствовали. Нужно было просто сорвать куш и своевременно уйти, что мы и сделали. Пирамида закрылась в феврале 2020 года. Февраль, январь, декабрь, конец ноября, кто начал вкладывать, эти лица все остались без денег, основная масса. Вот эти. А эти деньги, которые они, конечно, присвоили себе. Поток денег шел с огромной скоростью. Было сложно контролировать и делегировать такие суммы. Мы ощутили, что пора. Я посмотрел на своего напарника, и мы
поняли, что пора. Пора. Первое правонарушение выявили в феврале 2020 года, это в середине февраля, во время карантина как раз, да, это было, до начала карантина, например. Барлық облыстардың тұрғындарынан полиция арыздар түсе бастады. Бізді алаяқтар алдап кетті, мүлкімізден айырылып қалдық, үйлерімізден айырылып қалдық, автомашиналарымыздан айырылып қалдық деп. Облыстар өздерінде тіркеп қылмыстық істер қозғай бастады. Біз бұл жақта орталық аппаратта отырып анализ істеп отырдық. Барлық облыста орын алғаннан кейін, үлкен көлемде болғаннан кейін біз басшылықтың, министрдің нұсқауымен арнайы жедел тергеу тобын құрып Создали следственную группу, в состав которой входили более 100 человек со всех регионов. Из них около 30 человек был откомандирован именно в город Ахтубе, непосредственно место дислокации был город Ахтубе. Сарафанное радио уже было не остановить. Люди стояли у офисов и хотели вернуть свои вложения. Но нас там уже не было. Ну, когда вот этот начался, этот шум, все, сотрудники полиции, конечно, естественно, приезжали, офисные помещения везде, по всей области, проводили там обысковые мероприятия, осмотры, изъявляли все бухгалтерские документации, договора, которые заключали с вкладчиками. В некоторых офисах, на территории офисных помещений оставались еще эти автомашины, которые они не успели реализовать. Эти все имущества были изъяты, вот документации все были изъяты, по всем этим документациям проводились в дальнейшем судебно-экономические экспертизы, бухгалтерские экспертизы, аудиторские проверки проводились. Признано потерпевшим более 17 тысяч граждан. Сумма ущерба составляет более 30 миллиардов тенге. Некоторые вкладчики, да, скажем, потерпевшие, да, если так посмотреть, они знали, что это финансовая пирамида, и осознанно туда шли, вкладывали свои деньги. Ну, каждый человек хотел там сорвать куш, так скажем, да, хотел первоначально вложиться и до закрытия получить прибыль, то есть большую сумму заработать. 56 человек было у нас установлено. Все признаны подозреваемыми, из них 33 человека мы водворили в следственный изолятор, то есть избрали меры пресечения в виде содержания под стражей. 7 человек в розыске был. В ходе проведения мероприятия в Республике Молдова был установлен тоже один из фигурантов, который скрылся. В Республике Киргизской республике был установлен еще один подозреваемый наш. Пересекли границу, бежали в общем. Можно сказать, как в кино даже. Вот эти 3 компании были зарегистрированы на его близких друзей, на имя близких друзей, которые непосредственно руководители этими компаниями. Когда их начали допрашивать, они уже давали показания в отношении этого основного фигуранта, как создателя вот этой пирамиды. А в тот момент уже он скрылся. Началась пандемия. И это было даже на руку, так как границы были экстренно закрыты. Но в какой-то момент что-то пошло не так. Карантин режимі болып, жаңағы адамдармен тергеу әрекеттер жүргізу қиын болды бізге. Я же говорю, условия пандемии диктовали сложные обстоятельства для органов полиции. А затеряться в такой суете было
просто легко, так скажем, лечь на дно. И буквально через месяц задержали его и эвакуировали в город Ақтөбе. Ешқандай ұшақтар ұшпайды, шетелдерге пойыздар жүрмейді, бірақ қылмыстың ізін суытпай жаңа қылмыскерлерді жеткіземіз деп сол мақсатта министрдің нұсқауымен өзіміздің қызметтік самолетті алып біздің қызметкерлер Молдова еліне барды, Украина елі бар, Ресей бар, Молдова бар. Сол кісілердің әуе көлемдерінен өту үшін рұқсат алып біз арнайы топты сол Молдоваға жіберіп, ұлттық қауіпсіздік комитет қызметкерлерімен бірлесе жұмыс істеп, сол елден де осында қылмыскерлерді жеткіздік, елге қамауға алдық. Все произошло быстро и неожиданно. Расскажите подробнее, как вас задержали? А нечего рассказывать. Всему виной это гребаная пандемия. Пандемия жоқ кезінде, ауру жоқ кезінде олар жеткізу үшін бізде бірнеше ай уақыт алатын. Экстрадициялық материал жолдап, өзіміздің келісімдер бар ғой шетелдермен. Сол жолмен алдырамыз. Осы жолы жаңағы тез арада қылмыстық істі аяқтаймыз деп, тез арада қылмыстық сотқа жібереміз деп, жәбірленушілердің алданып қалған қаражаттарын табу мақсатында жаңағы өз күшімізбен осы қылмыскерлерді шетелден жеткізіп, ол кісілерді жер қамауға алып, ол кісілермен тергеу жүргізіп, кінәларын дәлелдеп, қылмыс бүгін сотта қаралуда. Ирония вот в чем. Пандемия повлияла на ряд экстренных и нестандартных решений со стороны органов. Мы ожидали замедления всех процессов, но все произошло в точности да наоборот. Я даже не знаю, у кого там зыкнуло в голове, что нужно рискнуть всем здоровьем и пересечь границу, схватить меня. Но в итоге они провернули эту операцию. Енді біздің азаматтарымызға айтатыным, ақшаға, қаражатқа процент беретін, процент үлкен көлемде алатын процентпен банк мекемелері ғана бере алады. Басқа жеке мекемелер, кәсіпкерлік мекемелерге сенбеуіңізді сұраймын. Егер ондай жағдайлар болса, ол мекемелерге барып, қаражаттарын сұрап, лицензия дейміз ғой, лицензияларын қарап, уставтарын қарап, барлық құжаттарын қарап, содан кейін ғана бұл мекемелермен іс араласуға кеңес беремін. Болашақта біздің қаржылық пирамиданың басшылары бар, құрушылары бар, олар басқа да тәсілдерді ойлап табады. Сондықтан азаматтарына тағы да бір кеңес беретін, абай болыңыздар. Егер бір күмән болып жатса, қорғау органдарына хабар беріп, ары қарай біз тексеріс жүргіземіз. Сол кісілердің алдауына түсіп қалмаңыздар. Всем пока. Рахмет за интервью. Увидимся лет через 25. Лицом к стене. Проходим.